Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир, туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Тутлӑ ыйхӑран вӑранса, тӗллевсене палӑртса, асамлӑ кӑмӑл-туйӑмпа, тапса тӑракан вӑй-хӑватпа ҫӗнӗ куна пуҫлама васкӑр. Йӑл кулӑр, савӑнӑр, вара кунӗ те ӑнӑҫлӑ пулӗ, туссем. Ирхи асамлӑх ҫӗнӗ туйӑмсемпе шухӑшсем парнелетӗр, пурне те ырӑ кун пултӑр. Кунӗ вара ӑнӑҫлӑ пултӑр тесен эпир сире ир-ирех Ксюшӑпа юрӑ парнелетпӗр, туссем. Апла пулсан йышӑнса илсемӗр. Ах, савниҫӗм, савни, сан пӗлесчӗ, ман чӗреҫӗм епле ҫуннине. Ир пулсан та, каҫ выртсан та, пӗр сана чӑтӑмсӑр кӗтнине. Ир пулсан та, каҫ выртсан та, пӗр сана чӑтӑмсӑр кӗтнине. Ах, савниҫӗм, савни, ман курасчӗ, куҫусем савӑнӑҫпа тунине. Ыталасчӗ сана, ачашласчӗ, чунӑмри туйӑмсем систерсе. Ыталасчӗ сана, ачашласчӗ, чунӑмри туйӑмсем систерсе. Ах, савниҫӗм, савни, ас илесчӗ пирвайхи тӗл пулу хӑватне. Нихӑҫан та манас марччӗ чӗресем пӑлханса тапнине. Нихӑҫан та манас марччӗ чӗресем пӑлханса тапнине. Ах, савниҫӗм, савни, пурӑнасчӗ куҫ пекех упраса пӗр-пӗрне. Ҫумма-ҫуммӑн ҫеҫ утасчӗ иккен хывнӑ телей ҫулӗпе. Ҫумма-ҫуммӑн ҫеҫ утасчӗ иккен хывнӑ телей ҫулӗпе. Иккен хывнӑ телей ҫулӗпе. Юрату асамлӑ та хӑватлӑ туйӑм, вӑл пурӑнма хавхалантарать, телей кӳрет тата, паллах, савӑнӑҫ парнелет. Килӗшетӗп ҫак сӑмахсемпе. Туссем, вара аса илтеретпӗр, паян ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗ эрне кун. Сирӗнпе пӗрле вара ир-ирех Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Эпир вара паян хамӑр кӑларма ҫапларах сӑмахсемпе пуҫлас терӗмӗр. Пур ҫавӑн пек професси ҫӗршыв хӳтӗлесси. Пурте пӗлекен тата пӗрре кӑна мар курнӑ офицер илемлӗ фильмри ҫак сӑмахсене пурте пӗлеҫҫӗ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси вӑл сӑваплӑ тивӗҫ. Пур арҫын ача та мӗн пӗчӗкрен ҫар ҫынни пулма ӗмӗтленет пуль ӗнтӗ. Ку сӑмаха эпир паян ахальтен хускатмарӑмӑр, туссем. Шӑп та лӑп паянхи кун Раҫҫейре офицерсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ку уява Раҫҫей офицерӗсем общество организацийӗ тӑрӑшнипе офицер ветерансемпе тата Раҫҫей Федерацийӗн тӗрлӗ тытӑмсемпе ведомствӑсен служащисене пӗрлештерме йӗркеленӗ. Апла пулсан паянхи уяв Раҫҫейри хӗҫ-пӑшаллӑ ятарлӑ ӗҫ вӑйӗсене право сыхлавӗн органӗсемпе чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин тытӑмӗнче вӑй хуракансене пӗрлештерсе тӑрать. Вӑл служба тивӗҫне пурнӑҫлама кӑна мар, тивӗҫлӗхпе чыс тата шанчӑклӑх ҫинчен аса илме пулӑшать. Ҫапла, служба тивӗҫсӗр пуҫне офицерсем ниҫта та ҫырса хуман чыслӑх кодексне ҫирӗп пӑхӑнса пыраҫҫӗ, паллах. Уяв кунне те ахальтен суйласа илмен. Офицерсен кунне Раҫҫей ялавӗн кунӗ умӗн паллӑ тӑваҫҫӗ. Ку вӑл офицерсем патшалӑх ырлӑхӗшӗн, хӑрушсӑрлӑхӗшӗн тӑрӑшнине палӑртать. Юлашки вӑхӑтра шкулсенчен вӗренсе тухакан яшсем ҫӗршыва хӳтӗлессипе ҫыхӑннӑ профессие ытларах та ытларах суйласа илеҫҫӗ. Чыс, хӑюлӑх, хастарлӑх, чӑтӑмлӑх, яваплӑх, шанчӑклӑх мӗнне пӗлме ӑнтӑлаҫҫӗ. Паянхи офицерсем ҫамрӑксемшӗн ырӑ тӗслӗх пулса тӑраҫҫӗ. Эпир вара офицерсене, ҫавӑн пекех ҫар училищисемпе академинче пӗлӳ илекенсене, пулас офицерсене пурне те паянхи уяв ячӗпе саламлатпӑр. Чӑннипех те эсир пуррипе эпир хамӑра хӳтлӗхри пек туятпӑр. Ҫавӑнпа та сире ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу тата телей сунатпӑр. Сире халласа юрӑ парне пултӑр. Кунсеренех асилетӗп иккӗн пӗрле ҫӳренине. Эс аякрах ҫапах пӗлетӗп манманнине ҫав каҫсене. Сар хӗвеле пӑхать ачашӑн, йӑваласшӑн-ши вӑл мана? Ҫапах чӗрем ман туртӑнасшӑн, ӑшӑнмашкӑн пӗр сан патна. Ҫав кунӗсем, кунӗсем, ҫав каҫӗсем, хут купӑспа юрласа ташланисем, йӑл-йӑл кулса пӗр-пӗрне куҫ хӗснисем, ыр вӑхӑтсем. Асран каймасть ҫулмасӑр тенисем, пӑшӑлтатса юрататӑп тенисем, ман чунӑма хускатаҫҫӗ халь вӗсем, асилӳсем. На-на-на-на, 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 на-на. Ҫулсем иртеҫҫӗ сисӗнмесӗр, анӑк каспа ҫӳренисем, ирччен тул ҫутӑлса килмесӗр, киле кӗмесӗр ларнисем. Сар хӗвеле пӑхать ачашӑн, йӑпанасшӑн-ши вӑл мана? Ҫапах чӗрем ман туртӑнасшӑн, ӑшӑнмашкӑн пӗр сан патна. Ҫав кунӗсем, кунӗсем, ҫав каҫӗсем, хут купӑспа юрласа ташланисем, йӑл-йӑл кулса пӗр-пӗрне куҫ хӗснисем, ыр вӑхӑтсем. Ҫапла аса илӳсем, пӗрремӗш юрату, пӗрремӗш туйӑмсем. Вӗсем яланах асра, вӗсем яланах чӗрере. Эпир вара паян аса илтерер, паян Раҫҫейре офицерсене кунӗ. Чӑнах та ача ӳссе ҫитсен мӗнле професси суйласа илесси ҫинчен вӑл мӗн пӗчӗкрен шухӑшлать, шкулта тӑрӑшса вӗренсе хӑйне валли алла професси илсе пурнӑҫ ҫулӗпе тӗрӗс-тӗкел утма тӑрӑшатпӑр. Ҫапла вӗт-ха, Ваня? Чӑнах та. Пуласлӑха билет профориентаци проекчӗ Чӑваш Енре виҫҫӗмӗш ҫул пурнӑҫланать. Вӑл вӗренекенсене шкулта пӗлӳ илнӗ вӑхӑтра тӗрлӗ йышши ӗҫпе паллаштарать тата мӗн пӗчӗкрен пулас профессие суйласа илме пулӑшать пуль тесе шутлатӑп. Чӑнах та питӗ кӑсӑклӑ проект. Апла пулсассӑн ҫакӑн ҫинчен сюжет пӑхса илер-ха. Строитель, пушар хуралӗн ӗҫченӗ, повар, учитель тата ытти те. Ҫӗр ҫинче темӗн тӗрлӗ професси те пур, анчах пуласлӑхра хӑшне суйласа илмелле? Ҫак ыйтӑва татса пама тата килӗшекен ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене уҫӑмлатма шӑпах «Пуласлӑха билет преферентаци» проекчӗ пулӑшать. Вӑл темиҫе тапхӑрпа иртет. Чи малтанах шкул ачисем онлайн-тӗрӗслев тухса хӑйсене ҫывӑх професси суйланӑ. Ку енӗпе пирӗн халӗ кӑҫаллӑха 11 компетенци хатӗрленӗ. Чи интересли ачасемшӗн халь эпир пӑхатпӑр та ӗнтӗ айккинчен. Графический дизайнпа, веб-дизайнпа ҫыхӑннӑ профессисене ытларах килӗштереҫҫӗ пирӗн ачасем. Учитель ӗҫӗсемпе ирттерекен пробӑсене те тӑрӑшса хутшӑнаҫҫӗ. Пирӗн ун пек музыка енӗпе пур, начальный класс вӗрентекенӗсем валли пур, физкультура учителӗсем валли пур, воспитательсем валли пробӑсем пур. Иртнӗ ҫулта ҫеҫ «Пуласлӑха билет» профориентаци проектне 10 000 яхӑн шкул ачи хутшӑннӑ. Хальхи тапхӑрта вара занятисем онлайн мелӗпе иртеҫҫӗ. Я с вами проведу такой онлайн-урок. Мы работать будем в фотошопе. Мы с вами немножечко вот примерим на себя как бы профессию дизайнера. Пожалуйста. Пӗр-пӗр професси ӗҫӗпе интернет уҫлӑхӗнче паллашма, ӑна алла илсе тӗрӗслеме йывӑртарах пулсан, дизайнер тӗсӗпе кӑсӑкланакансемшӗн вара ку ҫӑмӑл та меллӗ. Акӑ вӗрентекенпе ачасем Photoshop программа пулӑшнипе «Золушка» балет афишине пӗрле хатӗрлеҫҫӗ. «Пуласлӑха билет» профориентаци проектне 6-11 классенче вӗренекен кашни ача хутшӑнма пултарать. Ӑна тӑвас тесен чи малтанах проектӑн интернетри сайтне кӗрсе тӗрӗслев тухмалла, професси суйламалла. Унтан вара пулас ӗҫпе тӗплӗнрех паллашма пулать. Пурне те ӑшӑ салам, туссем. Тепӗр хут аса илтеретпӗр. Паян ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗ, эрне кун. Раҫҫейре паян офицерсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех паян тӗрлӗ курӑк пуҫтармалли кун тесе палӑртнӑ календарьте. Косметикӑпа макияж кунне те паян уявлаҫҫӗ. Ну, ку ытларах вара хӗрсене пырса тивет пек туйӑнать мана. Тата ҫавӑн пекех шӑп та лӑп паянхи кун 1925 ҫулта Хусанти Хӗвелтухӑҫ педагогика институтӗнче чӑваш уйрӑмне уҫнӑ. 1931 ҫулта ЧАССР халӑх комиссариачӗ Шупашкар район учрежденисене Кукеҫе куҫарасси ҫинчен йышӑну кӑларнӑ. Ҫавӑн пекех 1960 ҫулта Святослав Федоров хирург операци ирттерсе куҫ шӑрҫине улӑштарса пӑхнӑ. 1973 ҫулта Пӑрачкаври ҫу заводне хута янӑ. 1993 ҫулта вара Элӗкре культура керменӗ ӗҫлесе кайнӑ. 2004 ҫулти ҫулта Шупашкар районӗнче Тӑмакассинче халӑх юррисене пухса юрласа чапа тухнӑ Гаврил Федоров ячӗпе асӑну хӑмине уҫнӑ. Ҫавӑн пекех Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньялта чӑваш халӑх поэчӗ, тӑлмачӗ Геннадий Айхи кун ҫути курнӑ. Паян вара Герман, Григорий, Иосиф, Николай, Федор, Мирон, Леонид, Емельян, Моисей хӑйсен менелникӗсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Тата ҫавӑн пекех кам паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, вӗсене те эпир саламлатпӑр. Паллах, чи кирли вӑл ҫирӗп сывлӑх пултӑр, иксӗлми телей тата ӑнӑҫу. Кашни куна сирӗн савӑк та тулли кӑмӑлпа кӗтсе илмелле пултӑрччӗ. Ҫавӑнпа та илемлӗ юрӑ та сирӗн ятӑрпа тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Шап-шурӑ шупӑрлӑ пике, май ҫук ытла та чиперкке, мӑшӑр куҫӗ хура хурлӑхан, ик ҫивӗч ҫӳҫӗ пурҫӑнран, мӑшӑр куҫӗ хура хурлӑхан, ик ҫивӗч ҫӳҫӗ пурҫӑнран. Эй, сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, ирсерен сана варатаҫҫӗ манӑн умра. Чӑн-чӑн юрату. Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату. Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-на. Шап-шур чечек ун аллинче, ҫӗрри те ҫук пӳрни ҫинче. Тен, чӑнах эс манӑн тур ҫырни, эс манӑн ӗмӗтре пулни. Тен, чӑнах эс манӑн тур ҫырни, эс манӑн ӗмӗтре пулни. Сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, ирсерен сана варатаҫҫӗ. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Сар хӗвел пуласчӗ, ирсерен сана вӑратасчӗ. Ман пӗлесчӗ ыйтса, сан мӗнле-ши яту? Сан мӗнле-ши яту? Сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, ирсерен сана варатаҫҫӗ. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, ирсерен сана варатаҫҫӗ. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-на. Сар хӗвел пулса сире тутлӑ ыйхӑран вӑратма васкатпӑр, ӑшӑ кӑмӑл парнелеме, ҫитерме васкатпӑр хаклӑ тусӑмӑрсем. Чӑнах та куна ырӑ кӑмӑлпа, ҫӗнӗ шухӑшсемпе, ырӑ шухӑшсемпе пуҫланинчен пахи ним те ҫук пек туйӑнать мана, Ваня. Пӗлетӗн-ха, ҫакӑнта Ксюша юр итлесе лартӑмӑр та юрату ҫинчен. Халь ман пуҫа пӗр шухӑш килчӗ. Чӑнах та ҫав пӗр-пӗрне тупма пире ҫав гороскоп текенни пулӑшма пултарать-ши? Ҫӑлтӑрсен вӑйӗ пулӑшать-ши тесе каласшӑн тесе. Но ӑна калама пултараймастӑп, анчах та паянхи кун ҫӑлтӑрсем мӗн суннине пире халех Милена каласа парать. Апла пулсан пӑхса илер-ха. Сурӑхсем, хӑвӑр ӗмӗтри пӗр-пӗр япалана пурнӑҫа кӗртес тесе теприн ҫинчен манма ан хӑрӑр. Паянхи кун сурӑхсене ҫӑлтӑрсем усал пулма хистеҫҫӗ. Анчах та усаллансан ытти ҫынсемпе хирӗҫсе пӗтес хӑрушлӑх пур. Вӑкӑрсем, юратнӑ ҫынпа иксӗр хушӑрти хутшӑну юлашки вӑхӑтра йӗркеллӗ пулман пулсан паянтан вӑл йӗркене кӗрӗ. Паянхи кун вӑкӑрсен ытла нумай шутласа пуҫа ҫӗмӗрмелле мар. Йӗкӗрешсем, каҫхине сирӗн вӑхӑта хӑвӑра лӑплантаракан ӗҫпе ирттерес пулать. Паянхи кун сирӗн тӗп шухӑш – ӗҫлемелле, ӗҫлемелле тата та ӗҫлемелле. Канӑҫ пирки пачах та манас пулать. Хӑвӑрӑн савнӑ ҫыннӑр ҫинчен ҫеҫ шутласа туссем ҫинчен манман-и эсир? Раксем, кун епле йывӑр иртсен те хӑвӑр тарӑхнине ҫынсене ан систерӗр. Паянхи кун сирӗн нимӗнле кану каҫӗ те йӗркелеме кирлӗ мар. Пӗр-пӗр ӗҫ ӑнмасан хӑвӑра вӑрҫма ан шутлӑр. Арӑслансем, лайӑх кӑмӑла пула хӑвӑра ҫунатлӑ ҫын пек туйӑр. Паянхи кун арӑслансене ырӑ ир тата ырӑ каҫ кӗтӗ. Эсир паян савнӑ ҫынна тӗрӗс ӑнланмасӑр кӳрентерме пултаратӑр. Хӗрсен паянхи кун нумай шутлама кирлӗ мар. Ҫӑлтӑрсем ҫак куна тарӑхмасӑр ирттерме сӗнеҫҫӗ. Сирӗн алӑра паян пур ӗҫ те вӗресе ҫеҫ тӑрӗ. Пушӑ вӑхӑт тупӑнсан ҫӑлтӑрсем сире паян шӑплӑхра канма хушаҫҫӗ. Тарасасем паянхи кун ҫаннӑ тавӑрса ӗҫлемесен те пултараҫҫӗ. Куншӑн сире темех пулмасть. Обществӑлла канмалли вырӑнсене кайса ҫӳремесен кӑмӑллӑрах пулӗ. Скорпионсем, епле тӑрӑшсан та ачалӑха каялла тавӑрма ҫуккине эсир ӑнланатӑр. Анчах та паянхи кун ачалӑхри кунсене аса илни пӗрре те сиен кӳмест. Сирӗн сывлӑха упрамалли ҫинчен манмалла маррине аса илтереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Ухӑҫӑсем, паян тӑрӑшса ӗҫлени малашнехи ӗҫре мал утӑмлӑ пулма пулӑшӗ. Савнӑ ҫынсене иртӗхтерни паян пӗрре те начар мар. Шутласа хунӑ пӗтӗм ӗҫе пурнӑҫласа ӗлкӗрес тесессӗн тӗплӗн шутласа ӗҫлес пулать. Ту качакисем, паянхи кун ҫынсем сире мухтанине ан ӗненӗр. Кирлӗ мар ӑнӑҫсӑр кӑлтӑксене лекес мар тесессӗн паянхи кун пысӑк ӗҫсем тума пуҫӑнмалла мар. Шывтӑкансен паянхи кун аллинче телей кайӑкӗ. Хӑвӑра вӑхӑтран вӑхӑта иртӗхтерме ан манӑр. Ҫакна паянах тума пуҫлӑр. Пулӑсене паян кам та пулин пысӑк пулӑшу пама пултарать. Анчах та ҫак пулӑшу сирӗншӗн хака ларать. Эсир усӑсӑр чылай вӑхӑт ҫил арманӗсемпе кӗрешнине ӑнланса илме ӑнӑҫлӑ кун. Пурне те ӑшӑ та хӗрӳллӗ салам. Кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗ яланхи пекех пирӗн патра хаклӑ хӑна. Апла пулсан унпа паллаштарар паян пирӗн студи хӑни. Чӑваш Республикин Афганистан вӑрҫин ветеранӗсен обществӑлла организацийӗн председателӗ, чӑваш авиаторӗсем ушкӑнӑн ертӳҫи, вертолетҫӑ, чӑн-чӑн арҫын, авиаци офицерӗ Геннадий Петрович Матвеев. Геннадий Петрович, ырӑ кун пултӑр сире. Ырӑ кун. Чи малтанах ирӗк парсамӑр сире паянхи уяв ячӗпе саламлама. Паян офицерсен кунӗ. Ҫавӑнпа та эпир питӗ савӑнатпӑр паян эсир вӑхӑт тупса пирӗн пата килнишӗн. Ну, чи малтанах Геннадий Петрович каласа парсамӑрччӗ, мӗншӗн-ха эсир ҫар ҫынни пулма шутларӑр-ха? Тавтапуҫ, Ксюша, Ваня пире ҫав пек халалласа чӗннӗшӗн. Эпӗ те савӑнатӑп офицер кунӗнче пӗтӗм чӑваш офицерӗсене офицерсен ячӗпе пурне те саламласшӑн тӑванӗсене, килти ҫывӑх ҫынсене. Чӑнах та ӗнтӗ офицер вӑл пысӑк ҫын тесе калама юрать. Мӗншӗн тесен тӗрлӗ профессисем пур. Врачсем, слесарьсем, трактористсем, шоферсем тӗрлӗ професси. Ну, офицер профессии, пӗр хаклӑ кинора каланӑ пек, есть такая профессия, Родину защищать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир савӑнатпӑр пирӗн офицер ятне илме пулнӑшӑн, пурнӑҫпа ҫав офицер ятне ҫӳле йӑтса пынӑшӑн. Ҫавӑнпа та питӗ савӑнӑҫлӑ кун ҫав. Пурне те хам ятран та, хам юлташсен ятӗнчен пурне те саламлас килет. Вара халь ӗнтӗ вӑл, мӗнле калас, ҫар ҫынни, защитник отечества тепӗр. Салтак та вӑл, вӑл долг, солдатский долг, офицер вӑл призвани тепӗр. Мӗнле калас, ҫын ҫав офицер пулас шухӑшне суйласа илнӗ пулсан, пӗтӗм пурнӑҫӗ вӑл ҫав офицер ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ. Ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ. Малта ҫав шухӑшсем ҫӗршыва сыхлас шухӑшсем малта пулса пынӑ. Питӗ кӑмӑллӑ. Геннадий Петрович, эсир Чӑваш Республикин Афганистан вӑрҫин ветеранӗсен обществӑлла организацийӗн председателӗ. Паянхи куна ҫак организаци мӗнле ӗҫсем пурнӑҫласа пырать? Мӗнлерех пурӑнать-ха вӑл? Каламаллисем нумай ӗнтӗ. Ну, эфирта вӑхӑт сахал, ҫавӑнпа та калап. Ҫав организаци ахаль пулман. Малтанах каламалла, ҫав ӗҫлени мар, устав енче ӗҫлени мар. Малтанах эпир влаҫсемпе, структурӑсемпе тӑтӑш ӗҫлеме вӗреннӗ. Ҫав тӑтӑш ӗҫлени пире пулӑшса пырать. Ҫыхӑнса ӗҫлени. Ҫыхӑнса сывлӑх сыхламалли та социаллӑ сыхламалли ӗҫсене ҫавӑн пек ӑнӑҫуллӑ туса пыма майсем пур. Ҫавах ӗнтӗ хамӑр юлташа те операципе тума пулӑшни Российӑри нумай центрсем, ҫав центрсене лекме май пурри, операцисем, хаклӑ операцисем туса пыни, влаҫсем пулӑшса пыни питӗ хаклӑ пирӗншӗн. Ҫавӑн пек ӗҫлеме май пур. Тата патриотикӑллӑ ӗҫсемпе ӗҫлетпӗр. Халь паян ҫав вот офицерсен профессине мӗнле калас, суйласа илме пирӗн ҫав ӗҫ пырать, кунта каланӑ. Апла пулсан эсир пулас ӑрӑва ҫак ҫар ҫынни пулма пулӑшса пыратӑр, вӗсене сӗнӳ-канаш паратӑр, хавхалантаратӑр вӗсене? Пур ҫавӑн пеккисем. Ну, тӗслӗхрен каласан, вот 2008-мӗш ҫултан эпир тытӑннӑ Хутар шкулӗнчен пӗрремӗш экскурсине кайса ачасене хавхалантарса ҫав вертолетҫӑ пулмашкӑн калаҫусем кайса кӑтартрӑмӑр та ҫав ӗҫ кайнӑ хыҫҫӑн пирӗн халь паянхи куна енчен те эпир ун ҫине 20 ача илсе карӑмӑр Шемерле район администраци пӗрле ӗнтӗ. Халь паянхи куна 100 ҫынна ҫитет икӗ автобуспа Чӑваш Енчен кашни ҫул Сызрань вертолет шкул училищине кайса килетпӗр, ачасем пӑхаҫҫӗ. Ну, мӗнле калас, нумай калаҫмасӑр ҫав 10 ҫул хушшинче 52 чӑваш ачи вертолетҫӑ пулса тӑчӗҫ. Апла пулсан ҫакӑнта чӑваш... Питӗ кӑмӑллӑ ку. Питӗ кӑмӑллӑ. Чӑваш авиаторсем ушкӑнӗ ӗҫӗ палӑрса ҫакӑнта. Нумай каламасӑр ҫавӑн пек ӗҫӗсем пур. Вот пӗлтӗрех 19-мӗш ҫулта 12 ача лейтенантсем килчӗҫ. Ун чухне пулнӑ республика пуҫлӑхӗ Игнатьев чӗнсе кӗтсе илчӗ вӗсене, халалларӗ чӑваш ҫыннисенчен ятӗнчен Ҫӗнӗ ҫул офицер ҫулӗнче тӑнӑшӑн питӗ сӑпайлӑ, питӗ паллӑ ҫавӑн пек лейтенантсене. Вӑл тӗслӗх ытти ачасем кураҫҫӗ. Эпир ҫавсене кӗтсе илтӗмӗр кадет корпусӗнче. Кадет корпусӗ, пирӗн чӑваш кадет корпусӗ Сызранский вертолет училищипе тӑтӑш ҫыхӑннӑ, ну, мӗнле калас, кураторство тенӗ пек. И ачасем пӑхса ларнипе ҫав пулас офицерсем паллах ӗнтӗ вӗсем хӑйсен валли ҫав лейтенантсене курса, уже хатӗр летчиксене курса, ман шутпа, вӗсем вертолетҫӑ пулас шухӑш, офицер, авиаторлӑ офицер пулас шухӑшсем ҫуралнӑ пуль тесе шутлатпӑр. Апла пулсассӑн эсир ҫакӑн пек Сызране илсе кайса ҫамрӑксене вертолет паллаштарса, ҫак ҫар ҫыннин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарса ҫак ҫар ҫыннин профессине суйласа илме хавхалантаратӑр тесе каласан та йӑнӑш пулмасть пуль ӗнтӗ. Ҫапла шутламалла пуль. Вот тата нумай пулмасть, Геннадий Петрович, эсир чӑваш авиаторсем ушкӑн йӗркелесе янӑ. Нумай пулмасть йӗркелесе янӑ. Мӗншӗн-ха ҫак ушкӑна йӗркелесе ярас терӗр-ха? Мӗншӗн Чӑваш Республикинче питӗ нумай офицерсем, тӗрлӗ профессисем, танкистсем, подводниксем, моряксем, ну, десантниксем, ну, летчиксем те питӗ нумай. Офицерсем, пирӗн чӑваш офицерсем питӗ вӗсем мӗнле калас, сӑпайлӑ, скромный те пӗринче. Ну, пӗрле ӗҫсене сутса явма, уявсене пӗрле чӑнах ӗнтӗ, летчиксен тоже пӗрле пулмалла. Ҫавна шутласа эпир ҫав ушкӑна туса ятӑмӑр. Кӑҫал та вот авиаци кунӗ халь эрне мӗнле калас, уявлатпӑр. 12-мӗш августра тытӑнса 18-мӗшпе пӗтерӗҫ те. Вот ҫав ӗҫсене пӗр-пӗрне пулӑшса, пӗр-пӗринпе курса калаҫни вӑл 20-25 ҫул кашни офицер мӗнле калас, хӗсметре ҫар службинче тӑнӑскерсем, вӗсем пӗр-пӗрне каламалли. япаласем пур, аса илмеллисем пур. Ҫавӑнпа та ҫав ушкӑн кирлӗ пуль тесе шутласа, эп халь ӗнтӗ тавтапуҫ тесшӗн хам ентешсене, офицерсене вертолет мана ӗнтӗ халь ҫавӑн пек ирӗк пачӗҫ вертолет ҫав ушкӑн ертӳҫи пулса малашле татах мӗнле калас патриотика ӗҫӗсемпе пӗр-пӗрне пулӑшса пымалла ӗҫсене тытса пырас шанчӑк пур. Питӗ кӑмӑллӑ. Но, Геннадий Петрович, эпир паян офицерсен кунне паллӑ тӑватпӑр. Паллах, офицерсем, вӗсем эсир каларӑр ӗнтӗ, танкистсем те, вӗсем вертолетҫӑсем те, летчиксем те вӗсем. Ҫавӑнпа та мӗнле шутлатӑр, чӑн-чӑн офицерӑн унӑн мӗнлерех пулмалла-ха? Ну, ӗнтӗ вӑл ҫӑмӑл мар, хӑвна хӑв тытса яланах тӗслӗх пулма. Тӗслӗх пулмалла ыттисемшӗн. Тӗслӗх пулмалла. Вӑхӑтра пулӑшу аллине тӑсса памалли. Унсӑр офицер нимле те пулаймасть. Тимлӗх, хӑвӑн подчиненнӑйсене перекетлени, тӗрӗс шухӑшсемпе пурӑнма, паттӑрлӑх шухӑшсемпе пурӑнма, вот ҫавӑн пек шухӑшсемпе пурӑнни вӑл питӗ хаклӑ, кирлӗ пуль теп. Ҫавӑн пек, ну, паянхи куна эпир аслисем ӗнтӗ ҫамрӑксем пирки нумай шутлатпӑр. Кашни тӗлпулу ҫав ахальтен иртсе каймалла ан пултӑр тесе ҫамрӑксен пирӗн тӗслӗхсем ҫамрӑк шухӑшӗнче пулмалла тесе пирӗншӗн питӗ хаклӑ. Эпир пӗлнӗ тӑрӑх, Геннадий Петрович, эсир августӑн 15-мӗшӗнче хӑвӑрӑн иккӗмӗш ҫуралнӑ куна паллӑ тӑватӑр. Мӗншӗн-ха? Каласа парӑр-ха пирӗн телекуравҫӑсене. Ну, мӗнле калас, пӗтӗм офицерсем те, салтаксем те пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ Афганистанта ведь мӗнле калас, паркра канса ҫӳрени мар. Кашни салтакӑн, кашни офицерӑн ҫавӑн пек кун пулнӑ пуль теп. Пульран ҫӑлӑнса юлни, взрывсенчен снарядсем те, мӗнле калас, айкран иртсе кайман. Ну, ман те ҫавӑн пек пулса тухрӗ пӗр кашни кун нумай вӗҫнӗ, эп анчах мар ӗнтӗ, пурте. Задачисем пурте нумай пулса, вот саккӑрмӗш боевой вылет тепӗр саккӑрмӗш боевой вылетра ман малтан пӗр двигатель отказать турӗ. Кайран 40 метр, пӗр 50 метр юлчӗ те, тата тепӗр иккӗмӗш двигатель отказать турӗ те, думаю, Афганистанта мӗнле калас, 52 градус, 2 сехет кӑнтӑрла, никам та унта мӗнле калас, никам та вӑрҫмасть, никам та ҫӳремест, пурте сулхӑнра канаҫҫӗ, муджахидсем те, эпир те. А пирӗн халь мӗнле калас, хӑвӑрт кӗтсе илмелле пулчӗ транспортный пысӑк самолета та пирӗн ман звено ӗнтӗ хӑпартрӗҫ, мӗнле калас, хӑпартма вӗҫмелле пулчӗ ҫав самолета антарма. Мӗншӗн стингерсем сыхласа тӑраҫҫӗ ҫав аэродром тӑрӑхӗнче, мӗнле калас, антарса хӳтӗлесе. Ҫав боевой вылетра ӗнтӗ ман вертолет икӗ силовой установки те ларчӗҫ. Ну, кунта ӗнтӗ халь опыт, летчикӑн опычӗ питӗ вырӑнта пулчӗ. Ӗнтӗ ҫамрӑк лейтенант мар, уже пӗрремӗш класс летчик ӗнтӗ. Ҫав хам мӗнле класс пултарулӑхне, летчик пултарулӑхӗ, кунта экипаж пултарулӑхӗ хӑй вырӑнне мӗнле калас, тупрӗ. Хӑраса кайман, мӗнле май пулчӗ, вырӑсла каласан, грубая посадка, ҫавах вертолет арканнӑ, ҫунса кайнӑ, мана десантниксем ҫӑлса хӑварнӑ ӗнтӗ, экипажа ӗнтӗ туртса кӑларса ҫунса кайма паман. Интереслӗ паянхи куна ҫав десантниксене тупрӑм. Вот Рязаньте пынӑ Аркадий Фролов, Чӑваш Енте те Сергей теҫҫӗ фамилине хушаматне астумас. Вот пӗлтӗр тупӑнтӑмӑр ҫав чӑваш ачи. Мана ҫав ман экипажа кӑларнӑ чухне ҫавӑнта пулнӑ ушкӑнӗнче. Ну, богатырдеть, мӗнле калас, суранӗсем те вырӑна ларчӗҫ, халь чупап, мӗнле калас, экипажра тоже сывах тасах. Вот ҫавӑн пек пурнӑҫ шӑпи, пурнӑҫ савӑнӑҫӗ тен пек ман военный судьба теҫҫӗ. Телейлӗ. Апла пулсан эпир мӗн калама пултаратпӑр? Чӑн-чӑн офицерсем пӗр-пӗрне нихҫан та пӑрахмаҫҫӗ. Вӗсем яланах пӗр-пӗринпе пулӑшса, алран-ал ҫыхӑнса, вӗсем ҫӗршыва хӳтӗлеҫҫӗ, пӗр-пӗрне пулӑшса пыраҫҫӗ. Паллах. Чӑнах та, Афган вӑрҫи питӗ нушаллӑ иртнӗ. 1979-мӗш, 1989-мӗш ҫулсенче эп пӗлнипе статистикӑпа 14 000 ҫын пуҫне хунӑ тата 53 000 ытла сусӑрланнӑ паллах. Питӗ хӑрушӑ вӑрҫӑ. Кунта каласа хӑварасшӑн халь, паллах ӗнтӗ, Афганистан вӑрҫи пулнӑ Совет Союзӗнче. Кайран шел пулин те Ҫурҫӗр Кавказ ӗҫӗсем те пирӗн. Ҫивӗч пулчӗҫ. Паян халь эп тӗл пулап Сиринчен килнӗ аманнӑ салтакпа, тоже инвалид, ӗнтӗ халь ӑна вот паян пулӑшмалла госпитальте. Ну, малтанах эпир пурте вӑл ун вырӑнче пулнӑ, ним те пӗлместӗн, хӑшта мӗн пулӑшу илмелле. Вот ҫав ӗҫсемпе паян халь помощники, военный комиссар, чӑваш военный комиссарӑн помощникӗ Владимир Геннадьевич ҫавӑнпа тӗл пулса, тӗл пулса ҫав ачана каласа кӑтартса госпитальте мӗнле май пуррисене эп мӗншӗн куна калап, Афганистан вӑрҫи пирӗнпе пӗтмерӗ, пирӗн хыҫҫӑн ҫамрӑк пирӗн шӑллӑмсем халь тата Сиринчен вилни та пирӗн Чӑваш Енче пур. Вот паян аманни та килнӗ. Тата икӗ-виҫӗ ача Сиринче пулнӑскерсем татах пур. Вӑхӑт иртет, ҫавӑнпа та ҫар ҫыннисем нихҫан та ун пирки манса каймалла мар. Вырӑсла каласан, порох сухим надо держать теҫҫӗ. Ачасем те хатӗр пулмалла, офицерсем тем более тенӗ пек хатӗр пулмалла, ҫӗршыва сыхламалла, ҫӗршыв интересӗсене сыхламашкӑн арҫынсем пирӗн хатӗр пулмалла, ҫамрӑксем ҫапла. Ну, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир вара аса илтеретпӗр, паян пирӗн студи хӑни Чӑваш Республикин Афганистан вӑрҫин ветеранӗсен обществӑлла организацийӗн председателӗ, Чӑваш авиаторӗсем ушкӑнӑн ертӳҫи, вертолетҫӑ, чӑн-чӑн офицер, авиаци офицерӗ Геннадий Петрович Матвеев. Эпир тата та калаҫӑва малалла тӑсӑпӑр-ха, халӗ вара илемлӗ юрӑ итлесе савӑнар-ха. На зеленые погоны упадут твои ладони, заискрятся белые снежинки. Поем только вместе с вами! Вот уже набиты чемоданы, пролетело два нелегких года, но не спится пацанам усталым. Перед долгожданною дорогой я приеду скоро, очень скоро. Заблестят в глазах твоих слезинки. На зеленые погоны упадут твои ладони, заискрятся белые снежинки. На зеленые погоны упадут твои ладони, заискрятся белые снежинки. Это ничего, что за 2 года мои губы стали чуть грубее. Это потому, что зной и холод я шептал, как клятву, твое имя. Я приеду скоро, очень скоро. Заблестят в глазах твои слезинки. На зеленые погоны Кружатся белые снежинки. На зеленые погоны упадут твои ладони, заискрятся белые снежинки. Спасибо огромное, друзья! С праздником вас! С началом сезона счастья, радости. И прости меня, что я порою заставлял грустить тебя, родная. Только здесь однажды вдруг я понял, ты одна, одна, как жизнь святая. Я приеду скоро, очень скоро. Заблестят в глазах твоих слезинки. На зеленые погоны упадут твои ладони, заискрятся белые снежинки. На зеленые погоны упадут твои ладони, заискрятся белые снежинки. На зеленые погоны упадут твои ладони, заискрятся белые снежинки. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм малалла пырать. Эпир паян Раҫҫей офицерӗсен кунне паллӑ тӑватпӑр. Ҫавна май хамӑр пата хаклӑ хӑнана, чӑн-чӑн авиаци офицерне, вӑл Чӑваш Республикин Афганистан вӑрҫин ветеранӗсен обществӑлла организацийӗн председателӗ, ҫавӑн пекех Чӑваш авиаторӗсем ушкӑнӑн ертӳҫи Геннадий Петрович Матвеев. Тепӗр хутчен ырӑ кун сунатпӑр сире, Геннадий Петрович. Чӑнах та ҫав тери кӑмӑллӑ паян эсир пирӗн пата килни, хӑвӑр пурнӑҫпа паллаштарни. Чӑнах та ҫар ҫынни ӑна пурте пулаймаҫҫӗ. Унта питӗ вӑй-хӑват нумай кирлӗ пек туйӑнать мана, Геннадий Петрович. Чи сывлӑх та кирлӗ тата ҫак чӑтӑмлӑх, вӑй-хӑват пулни чи кирли пек туйӑнать. Тавтапуҫ, Ксюша, ман ҫавна май халӗнче пӗтӗм офицерсене, Чӑваш Енче пурӑнакан офицерсене, вӗсен ҫывӑх ҫыннисене ҫак уяв май ырлӑх-сывлӑх сунасшӑн, телей, савӑнӑҫ, мӗнле калас, пӗлӗтсем сахалрах пулччӑр пирӗн. Янкӑр тӳпе пултӑр. Янкӑр пултӑр, ҫавӑнпа та ырлӑх-сывлӑх тепре каласшӑн уяв ячӗпе. Эпир те сире сывлӑх сунатпӑр. Ӗҫӗ-пуҫӗсем сирӗн нумай. Афганистан вӑрҫин ветеранӗ общество организацийӗ ертсе пымалла. Тата чӑваш авиаторӗсем халӗ сирӗн ҫӗнӗ проект. Ҫамрӑксене эсир ҫӗнӗ утӑмсем тума хистесе пулӑшса пыратӑр. Сывлӑх пултӑр. Сывлӑхран хакли чӑнах та ним те ҫук. Тавтапуҫ. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, Геннадий Петрович, тата эсир Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчен. Ҫапла вӗт-ха? Ҫапла. Аха, унта сирӗнпе пӗрле пӗр вӑхӑтра тепӗр летчик, эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, хушамачӗ Васильев, ҫапла-и? Васильев Геннадий Петров Вениамин Иванович паянхи куна МЧС теперь комитетӑн председателӗ. Ҫав пӗрле кунта каламасӑр хӑварасшӑн мар. Эпир ҫапла тӑрӑшса хамӑр тӑван шкулта кӑҫал 150 ҫул сидеть Хутар шкулӗнче, Хутар шкулӗ умӗнче ҫавна калам-ха, 2008 ҫулта премия экскурсине кайнӑ училищӗн ҫав ячӗпе администраци, район администраци пулӑшнипе пӗтӗм чӑваш руководствинче вертолет лартрӑмӑр. Пирӗншӗн питӗ пысӑк телей, мӗнле калас, ӑнӑҫу. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксем курччӑр, кашни кун пырса пӑхаҫҫӗ. Хӑйне милсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн ҫав пулӑшать пуль теп. Чӑвашсен вертолетсем пулмалла. Пирӗн вертолетчӗсем нумай. Герой России ӗнтӗ халь, самый Николай Федорович Гаврилов, пирӗн вилнӗ, вӑрҫӑра вилнӗ Константинов Сергей Леонидович, Леонид Сергеевич ӗнтӗ, эпир курсант пулнӑ астӑвап. Ҫавӑнпа та пӗтӗм вертолетчӗсене ҫавна май Уявӗ саламлашӑн. Паллах, ман ҫакна калас килет, Геннадий Петрович, сирӗн пек ҫынсем, вӗсем пирӗн пулас ӑрушӑн пысӑк тӗслӗх пулса тӑраҫҫӗ. Вӗсем сире курса, паллах, хӑйсен чылайӑшӗ, эсир хӑвӑрах каларӑр, пирӗн Сызраньти ҫар училищине вӗренме кӗреҫҫӗ. Тата унта ытти академисем, ҫар академисене, ҫар училищисенче вӗренеҫҫӗ. Ҫав эсир вӗсемшӗн ырӑ тӗслӗх пулса тӑратӑр. Ҫавӑнпа та малалла та ҫапла ҫамрӑксене хавхалантарма сире ырлӑх та сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Яланах шухӑшланӑ ӗмӗт-тӗллевсене сирӗн пурнӑҫламалла пултӑр. Тата, паллах ӗнтӗ, вӑрҫӑран аманса килнӗ. Паллах, пирӗн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кӑна мар, пирӗн унсӑр пуҫне вӗт-ха ытти хирӗҫӳллӗ самантсем, ҫак Афганистан вӑрҫи пирки каламалла, Ҫурҫӗр Кавказ, халь паянхи кун ӗнтӗ ҫав Сиринчи лару-тӑру та вӑл канӑҫсӑрлантарать пире. Ҫавӑнпа та ҫакӑнти яш ҫамрӑксене вӑрҫӑра пулнӑ эсир ветерансене пулӑшни чӑнах та вӑл питӗ пысӑк ӗҫ тесе калас килет. Мӗншӗн тесессӗн пур чухне те эпир ӑҫта каймаллине, ӑҫтан пулӑшу ыйтмаллине тен пӗлместпӗр. Эсир вара вӗсене пулӑшса пыни вӑл питӗ пысӑк ӗҫ. Ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ сире, Геннадий Петрович. Пирӗн патра хӑнара Чӑваш Республикин Афганистан вӑрҫин ветерансен обществӑлла организацийӗн председателӗ, чӑваш авиаторӗсем ушкӑн ертӳҫи, вертолетҫӑ, авиаци офицерӗ Геннадий Петрович Матвеев пулчӗ. Эпир вара сирӗнпеле тепӗрерниччен сывпуллашатпӑр, ҫавӑнпа та канмалли кунсене кӑмӑллӑ ирттерӗр. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар. Мергай Шупашкар. Добрый вечер, Чебоксары! Дайте шума! Кӑштах шалмаса илетпӗр, туссем! Хей, хей, хей! Кам алӑ ҫупма ҫав Филипп Киркоров? Аллисене ҫӳле! Веселей зажигание! Мана эс текех ан шыран йӗрле. Тарайманнинчен ҫавах пулатпӑрах пӗрле. Санран пуянни ҫук та пуль тӗнчере. Пӗр ҫӗнӗ коттедж туянтӑм иртнӗ эрнере. Юратнӑ ҫынпа хӳшӗре ҫытма. Хальхи пурнӑҫра эс калани пуш сӑмах. Путак ҫулупа шутсӑр ан вӗҫкеле. Мана паянччен нимле пике хирӗҫлемен. Зажигает выше руки. Санпа катаччи ярӑнма пур хендай. Епле эс пуҫтах чарусӑр каччӑ, ай-яй-яй. Парам-и укҫа, енчӗк ман туп-тулли. Тек ҫӳлӗк ҫинчи.